Fuck no be every day. If a woman dey fuck every day, go dey piss for house, age of 60 years. Romance is more important. Why Oyibo dey go, make dem go dey massage them? Why Oyibo come build a place where you can go, people go massage you, go. The same thing when someone put him hand for your body, e dey massage you too. How can you now dey with a woman 1 week, 2 weeks, 3 months? Una no dey near that woman. After una go say the woman go fuck for outside. Èmi ò gbẹluwa. Èmi ò gbẹluwa. Wa ma love ku wa fi yan le lo wa. Where mi odo ave no love egbe. Wa love ye the same bed. E deke do gbe. No pe ye boka we. No pe kiss we. Na dey craze. Which kind darkness relationship be that one na? Na so una papa take do am? Na so una father take do am, mumu people. After una go dey cry say the woman dey hide secret. Why woman no go hide secret to give una? Lie down the same bed with 3 months. You no go touch the girl. After una go say una no get luck for woman. How una wan take get luck when una no sabi play love? Wetin dey make woman dey release? Wetin dey make woman dey happy? Wetin dey make woman dey support man? No be love? 'Cause this thing is getting too much for many home. Wa wa mu ku wa mu ya ye bondage. After una go say Europe women no good. Europe women no good. They too spoil. If your wife no spoil for your body, na outside the one go spoil. Okay, see no girl. A girl of 24 years, a man go sleep with her 3 months, e no dey near her. What are you people saying? Una dey craze? Una wey dey that, wey dey do that kind thing, una dey craze? Man, I no dey follow woman again. All of turn all women like mad people. Many of them dey drink today na because of una. Many of them dey chop like mumu today na because of una. Why ugwa lelo woku why iri ya? Oto ame wa kuwe bedi ake mimia o. Na dey craze. One of the Jews dem like say dem be mumu. Why una go carry the one wey no love una now? Una come dey cry say una no get luck. But if una see woman wey love una, una go say na mumu e be. Na make God go take punish all of una. All the men wey dey useless woman, wey go put woman for house, e no dey near am for bed. Na bad woman na God go take give una. Bad woman, woman wey go dey cheat for una head. Woman wey go say, you go ask am say, "Give me fuck." E go tell you say, "No, I no go give you this my toto." Na that kind woman na God go give you now. Na God go give you now. All the men wey dey punish woman for house, wey go sleep with a woman, e no go touch her till daybreak. Na bad woman, a woman that will poison una, a woman that will fight una, a woman that will knock una. Na God go give una in the name of Jesus. If una drink water, so shall it be. 'Cause some women take, if you ask them, say, "Come on, make love," go tell you, say, "Are you mad?" Na me go tell you when you go make love with me. Some women dey like that. Na that kind women na God go give una. Na you go dey tell am say, "Na 6 months now, my wife, my wife, 6 months, you never give me anything." Go say, "What is wrong with you? I told you when I'm hungry, I will let you know." What is 6 months? Na that kind woman God go give una. Na that kind woman na e fit una. No be woman wey just release himself, free himself. Woman wey if he wan sleep, e go wear tracksuit, e go wear pant, e go wear tracksuit, e go wear bra. Na that kind woman na God go give una. God no go give una a woman wey dey expose himself. Woman wey wan sleep, e go leave him bed so that make your husband for touch am. What is the meaning? If woman wan sleep with a man, e go leave him breast. Wetin una think say e mean? Huh? Wetin una think say e mean? If your wife wan lie down with you for bed, no dey wear anything. Wetin una think say e mean? Na just to just naked go lie down? No, because e know say you go touch am. E know say your body go touch am. E know say your skin go touch am. That is the reason why your wife comot bra, comot pant, enter bed. So at the end of the day, you go still carry your body near, go another side. You no go near am. After, you go say you love am. If that girl, if na good thing, na this girl no go talk am now. If na good thing this boy do, this girl no go talk am. Because the thing dey pain am, he say he go dey bear am, he go dey bear am, he go dey bear am. Na so many of them dey bear am. The day wey go full like this, like this, they go cry come out, or they go run comot for the relationship. They bear am, they bear am, they bear am. Una think say they go just bear am forever? Una no go bear am forever. If una never lose better thing wey una get, eh? Una no go know. Una never lose better thing wey una get. Una no go know where una belongs to. Na so God take dey punish am. Any good woman for this life, God will give you the best man. Any good man for this life, God will give you the best man. Amokoyo, if you look at this girl, no cloth. The man no dey buy am cloth. Yeah, man, why me say calling now? Wa ga video now. Wa wa ewe, wa gwa play love, wa gwa gwo, wa gwa gwa, wa ile lokwo. 'Cause if not so, ko no biele nu wa o se 20. O se 20. Onu saloba ya ya wa gbon wa. Wa biele dua adua takos, wa biele le ya. 'Cause of you character down wa me. See, a young girl like this, see how he hold past his age. How will you when your daughter will come meet you like this, go hold. Pikin of 24 years, e be like child of 50 years. Lack of happiness. Hello, God bless you. Mommy, you that talk by He said, Osa Chinwe Teme. Oyster. Osa Guwero. Lawo we get it, wa kwale no ba no boy. Get in, uno years weje. 27 me ye. 27 years. Mo ye video call ni beg we do responsible. Okay. Njewu. 27 years. We se no yo kone. Yeah. 27 years we jena. Abi 30 something. Yes. No, 27 years. Well, ọ̀rọ̀ wa kan, wa kan we ya. Ọ̀rọ̀ wa kan, ike akan we pa e. Iya gbe pa yo a. Yeah, opotiti no. Opotiti wa le yo to be yana. Were gbe nya wa, were gbe nya wa ni ge. We wo no we ye je ba. We a me ti mu moto ya vio iya bu me moto. Ime moto, ime wa mo wa no wa bi pa we jan. Obi sa we here. You be Asian. Yes. Awon ye mo moto. But what's the no manage win na? Dede gbe wa ye mu na gbe wa wi me. Iwa mi ase no. Egbe video wa ya ni megele ewu wo nya wa. Cause ma onu wote o, veni ye nyogi we ve nyog. But e tan ye je ba we ametijo ya gwe vi ya. Beke no ye. Me ma e gomeri no baga no nu tie e baba. Iwa gwa no ma no ade dia, me pare dia. No wa bu wa de, si so wie san we no pa wa e va hin. Wo? Ma bere. Imete oma yare no baga no. Okay. 27 years of when you Uwa ga eh. Me, iba like it, be an matriti ho. I like up be an eri ogogo no ho. O, ikue. Saloba no gele, ni mi ya gele ma. Ah, imi a kie, ye kie bani. Any man no treat up be bad. We be Nigeria. Ah, mu, ya mu di ajo. Ma say no to that. Up be ari ogogo no ho. Ogogo ne. Ah, ukise egbe ya oho. Ije. Egbe ya oho, ukise, uyo bomu no enwe, uyo bomu no ikpe nwe, uri ame lalo egbe, u lalo eko, uge ehu, oho ni gele ehu e, uri ame ya lalo eko, u lalo, aja no ya lalo hu e, yeke, ohiri eri e, ugwe no wa beze lalo dao, lalo dao, ugwe no we toni yeke, oge, o we toni yeke, o we ja ame ya lalo e, wa aja ame ya gu eko, uri ame lalo, wa beze lalo, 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 u we kise e, u we kise obo, nu kise obo, ya su wi ye oge ke ya, wa le u le le ko egbe ya, wa eze ja ame lalo we ho, u we gberi obo we le le, u we gbe sheke e, ave te e, no uni unless de to da we to, mana da we to, u zi obo yu we te e, u kpo le, u yo obo ya we gbe e, ira ya wo ho. Egbe okhuo ni, okhuo ni gwe mana rogwa, o mi na mi ewe. Gwe mana rogwa bego mo no khe we o fi we. But u mana wo okhuo veri o no hon we wu. We gbuke ha, wo le lo okhuo ve. Wo le lo kpia ve. Nene, nene style ve boy. My sister, I no call no number wey you take call me, eh. Oh God, now, if why it's okay. Nigerian line na ya ti. Hello, God bless you. Good morning, Mama. God bless you, sighting well. Yes, I was here, Mama. Yes. Mama, the way they send account, that woman, Mami, the number, the number me tebe gwalona. Okay. Ko saguwero. Wese, mana e. Imana said the we gbe remember me wo. Ko. Okay, okay. Eri oka ke na we. Ha? Ya, ma ta, me te, me ma wa wa ge, me no ke kinu wa ya wo ku e. Wa ko ko wi joro wese nu na do mama e. Me no ko ni akpolo se, o pia lele ku. Oho no ye no gi ku wa. Wa ize lele ku, lele ku, ugwe no we, ugwe no we mu ye kere. O we mu ye kere. A we we na u ya kpe ye ke. Ma be gi ke bo ge ni we wa kisi ke be. We we gbo e da wo kan we. Ha kwa re wa we o ku. Eri o me ke dan. Eri e wa igo agwe o no ri enu e. O ge ni we. Wo ke ga gwe digoji. Omo mana, umana ve gwe daji. Eh? But all le we apply. Ike boge nu kise we, oga jemi na na. Eh? Eta me no tobo ekie, we tobo ekie ne, o ikie ne. Uwe o, give nu musie. O ye nu nya hara wa, we nya hara ni wa. Uwe, o, give nu musie. O, give nu musie. Uwa dede, uwe betu nu wa mwe dede, uwa pion ginegbe. We wa pion ginegbe ne, usun alalo egbe, usun ajame ya pe egbe. We ze jame pe egbe, uwe no mu ye kebere. Omo ekoroto, uwe gbe ri ame lele, uri ame le. Eva vi eke nu ri e sota. Wa se keni ke boge ju we gbe yo bebe va ma e. Wa ikma we gbe ri kisi ye duri kisi ye dia. Ima wenu alalo onisa. Enu ya lalo nisa. Ima wenu lalo nisa. Ima wenu lalo nisa. Guy, I we me get we mu me, because him ready to save you. I know say many women, they are in bondage. I have to save them. Mwe me, onana ga ike boge. Bege, onana ga ike boge. Ah, me ya na. Onana ga ike boge. Wa we no mu ye kere ni ne. Unu we ya na. U ya kisi ye koge. U ya kisi ye. We ze viobone, viobone. Oh, we manage no ado we. Wa ka do tu lasan yobone ke uke lo ye nya e. I know say maso wa we jore since 3 days in jore wa fire ya because many people are crying. Many people are crying. Iya ibaru we bunya ba we no no ko rerere. But wo wa they are dying. Oga e live video no ya wu ya rerere. Oga o ya mu ya re ya wu ye rerere. But wo wa they are dying. So I'm out to save the world. Ukise. Ave ukpe nwo ge na e. We ze jame la lo, jame la le. Wa ni bu wa ga gu ukpe nwo e. Wa ga gu ukpe nwo ko ikwe nu seva. Emi no ko i like se. O enwe. Onwe no pia munuji. Umunuji o wa jame ka pe, u jame ala lo. U jame a eno ayakon. Ayakon ya we. Ame no, wa ya me ya pe, wa ya me ya pupo. We se ja me we, we se ja me we, we gbe se we. Oye nu si e won. Ye me feel we ota fa me wa won. Oye na mi we, u we won, amegele la dia we. U si e, de wa we ke ba pa. Uwe no do tota nya we, o do tota nya we, u vi obo eve, enwo eve va no yo be ve va daji. We ize won na uwe nwe no pa, we ize won no uwe nwe no pa, uwe gbe mu e dede. Ah, o ka mo se gbe, a mo ri ri eme. Ah, echuge chuga gbo ya wa. Uwa tia e, uwa tia e. Ah, o ko ke do te ba we be hotel, even na. Orun ta we ya sun normal job ya, u wa gba koko apply. Ọmọ tẹ mọ ta ma wa wa oge ti bata. It's true. But woman na winning, e feelings iro, e feelings, e ti tight. That is the reason why sometimes I go say, ah, I dey call my woman, e dey see my call. E dey see my call, e no dey pick am. I dey call my woman. Because no feelings. That make if you see your call, you go say, wetin I wan see enjoy for here. Ah, where me? E feelings aro, e no bu when ya ka bege ni o vie. A me ve ro kwa ba we. Oh, we o, e o, o se mo wa ti me na, o wa mo wa ti me na o. E o, hello daddy. We to we feel e, we yo te wa he me si. O mo ka me te wa he call me si. Mi no ya we daddy, mi ya ji e. Ama na kori e no we mi ya ji e. Wa pick e call we hello. Hello. How you dey? Good afternoon. E ko mari eri o. E wa ne ko ri eri almost to tie ni, sweet name ni no tie we ni. Wa ri, wa observe ya. I no dey join woman. He say me dey join woman every time. I no dey join woman every time. Many women dey cry. They cry say men lack of love. Many women are crying. That is where I stand for. Say men have to develop how to dey play love with a woman. They are crying. Say the lack of love. See a young girl of 24 years. How can he stay with a man for 3 months? The man no dey touch am. 3 months. Then he say after that 3 months, he go come fuck am once. For wetin na? After una go say rubber prick, e dey expensive for market. Why e no go dey expensive for market? Wey una lack of una job. Olden days when I dey grow, even if that man dey 70 years, he go still dey try. Even if that man dey 80 years, the man go still dey try. But nowadays, any small thing, una go say una don tire, una don weak, una don weak. For what? For what? Ah. If you weak, don't marry. Don't marry. Just live your life. Say, "I no wan marry 'cause I don't want to put pain of my wife body. I no wan put pain. I no wan make this girl dey cry. I no get power to sacrifice, to sacrifice." I be no be sacrifice that they call am. I no get power to sacrifice am. So you abandon the girl. Don't even say, "Come and stay with me." Okay, now this girl dey look for pikin. 3 months, you no dey near am. How you want to get the belle? Time to carry fuck quarrel go come. Abeg, make una dey do am well. We say no to die. Any man that doesn't want to sacrifice his wife, don't marry. Okay? A woman need pet. A woman need love. Our massage okwu be bed akeri ejo. Na ije na wa to last yo bo. We no ra wa de yo kise nwe o magba. Our massage e. Abi kebe ni uka do ye. Oh, the real one. All year go dey, all year of massage. Oh, Oyibo too dey special. The real one, you go buy all year. Dey supermarket. No be every day, once in a while. Ugele massage e. Abi keboge nu kma e uwe, uwe no mwe koroto, iri eri oho. Ugele massage e. We to ye eni jo egbe, uwe bedi. We ma ji wina we dero, ye we ji wina, wa eva wa hu, wa la we, ugele massage e. Ata to wo ge ni, ugele ulo e. Avi yo wo ge nu massage e ne, ugele ave ho e, u massage wa pion e, jo te we, oni thank you, oni thank you. Oh, ah. Ana ke Nigeria call we, brother. Eziko wa. Owa we ni igado mu eziki jo. Igo agwe ge ni to mu ladian. Yeah. O mu ladian, wata wata ma we. O mu ladian. Wa le lo kwa ku. E zi e fe oge na u. E sa di wo ga uge. Ugele ma, unu gba we massage girlfriend we de. Ugele massage e. Oh, the oye dey no reach 10 euro. We massage e ne be dero. I no need bad comment here o. Bad comment, you are blocked. To you to write bad comment, just dey listen. Okay? I know my message will not please everybody, but don't stay if it not please you. My message made for people that understand me, that know what I'm fighting for. We need, all the women need love. We need love. We need romantic. Kwa ka massage okwo ne? Kwa massage. Kwa wene kwa dwa gwalo inu wa gbejo, kwa dwa gwala sen wa tu loju we. Egene da na idu oni. Egene da na tu la senjo. Ari tu la senjo. Awe doyi. O ino regboko. O so ina debe, na debe ki. O ye no regboko. O sunwe no ge, ikiabo. Wa me wa o ikiabo ni na be ya gie. Ami kiabo, be ni kiabo ya sun. Eri ame no laja me gboko oje. So, ka many ke, ni ya wo fake one. The real one, anything, original one. Where ya gie ni ya ke be supermarket, ke be pharmacy. Those are fake one. Ame no regboko ma vio iladia. Where me no body de no ma mudia. Okay, where we are body. Udima lao. What is the need? Then we enjoy me ba. Kwa wene wa weri eri. Wa le lo ko ku no pe we we egbu we we ekwere. Wa fie yo. O sun ono do. Wa wene wa we egbi kwe we bo. Ikwe we bo egbi nya giri kan. Wa le li viere ku. We na le lo ko ku wa zi o je ba ne gbogo eri kan, ri kan, ri kan. Me no ge e ma no ri kan. O eri kan o tun ge jan u ge jan u ge jan. After na go say person too spoil. Una no know the meaning of person too spoil. Person wey spoil, e go stand for road dey do ashawo. E no go carry one man put for head. E no go settle down with one man. Na be person wey spoil. E go tell you say e dey do ashawo or different men go come dey fuck am. No be say woman dey your house, you no dey sleep outside, you no dey bring anybody come. Na only you e get. You go see dey take fuck, dey punish am for what? Because say na only you be the man wey dey the whole world. Ah. Eri emi ome. Eva ni no, o wa ri ogba. O wa ri, ori, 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 ori. Di gba ne no, a me wa fowo. Ko ya, ko ya solo. No, wo ku gbe na ihin ma ni we like e. No, we me ge, o ku na ri ame ye ge, baba no hin ma ne. U kari e jo, ma gi do ari, u we wo easy. We be ga we dede ni laja we mo mi jore mo do me. U we te we ya wa gere ro de. They need down. My sister, me I carry number give you. Thank God say you 3 years you quick comot. Some people, oh, they pass before their eye open. Say, ah, no be here I supposed to dey. You're all good. 3 months. You never too late. Just go. That one no be relationship to beg. I no dey beg. If a man can stay with a woman 1 week, 3 year, 3 months, 4 months, I beg a book behind na stay ke or na marry. Don't beg. Don't beg. Do what that kind man do? You never even born for am. If they stay with you 3 months, you know they fuck you. Now when you go come born for am, you go come they fuck you every day. Una dey mumu. Enjoy when you are young. Enjoy. Enjoyment get different type. As you young, so na fuck na be your enjoyment. Fuck. Play love with your wife. Play love with your husband. Na be your enjoyment. When you are close to 45 years, 56 years, 70 years, na food go come be your enjoyment. Food, the waka waka, na go be your enjoyment. But as you young so, na fuck. Fuck you and your husband. Caress, romance, na e go be una food. Without that, don't go there. Don't go there. If you know say you like am, you like to play with a man, you like make man dey hammer you, and you can't go there for one place, the man no dey do am. No just kill yourself with happiness. No please people and displease yourself. People think say you dey paradise, but the food wey you dey like, you no dey reach your hand. What are you doing there, sister? I'm here to save you. Make this girl pick it, 'cause she no dey pick. I tell you now, now say, no off your phone. I dey call her back now, she no dey pick. 'Cause now she just come make me dey craze for this message. Dey pay me well well. She no dey pick. And then number two, if you are too kind, if you are too kind for person wey no dey give you the kind food wey you like, eh? Na mumu that person go dey call you. I know wetin I dey talk. If you dey with a man for house, you no get joy, go carry your own house. The door is open. Even if na studio, even if na one room, you go just know say na your house. Go just know say na your house. Okay? Go carry your own house. Dey gather your money, make you take carry your own house so that you go get peace of mind. No be all woman get luck to marry. No be all man get luck to marry. You follow woman, you follow one girl, the girl, the same thing. Woman dey complain the same thing. But some men dey o, wetin dem dey do you? If they carry another woman tomorrow, they no go do am to am o. Because the pain, how that woman take put leg for ground, the pain, how that woman take dey, I no know, take dey communicate. You know say some men, when they no dey get time for woman, when they no dey kiss woman, they like woman wey dey suffer them. They like woman wey get iron. You know, woman wey get, wey go tell them say, "Oh yeah, bring paper, make we mark am." Okay? Every two times in a week, na you go dey near me for this house. That kind man, they like all those kind women. But if you just tell them say no, you no care, he can call you on Monday, can call you on Tuesday. Na that time they will come tell you say no. Ah, somebody send me receipt. This money, thank you. God bless you. Later now, I go talk about am. Oh, we now. Na the girl me dey call now, now she no dey pick. I no fit give una the number. Make I first hear from am again. Now, her number don dey ring. Before I go know, I go take give una. Hello? You dey cry? No cry. Yeah, God don help you today. This man wey I will give you, if you like am, you go tell the man make call me on video call. So I'll come put am for Facebook. I go show the whole world because I don't want you to cry second time. Okay. You understand? I don tell everybody that have man wey dey toast am, make they bring their picture. We go post am on Facebook or YouTube. Let them see. Okay. Okay. No worry. He say day 27. Some still, another one still drop message for down. I don't know. Wait. I don't know the one wey I will carry you give. Na you will come select. Don't use answer. Not to say, "Ah, this one fine." No, na the one wey dey cares, wey sabi play love. Na you go care for. As far as say you get hand to work your money, na love you need. Okay? Okay, make you wait. Make I answer them. Why what told me if I be man for marry this girl? Na very nice girl. Yeah, men, they no dey value better women. Yeah, men. Abeg, no forget to send the number for me, abeg. I just say me I remember you, abeg. Who be this? Na you call me now, now. Hello? Hello, my brother. How you dey? I dey fine, ma. Mama. I don send you the number. Add the girl and put me join am too. Maybe three of us. You, how many girls you don date since you come Italy? Na only two. How many years now you don come? Since last year, no come. Na last year now you enter Europe. No, I come here since 5 years. I dey spend 5 years for Europe. Okay. 5 years. Hello, Mama. 5 years now you dey spend. Yes. And now 5 years you don date two women. Yes. You don first born. They say they no want me. I dey find me never born. They say they no want born. That is why me I dey not have born. They say they no want born. I mean need baby. I never born for Nigeria. I never have baby yet. I need to born. You never born, okay. I don give you the number. Make you call her now. Call her and call me back. Na Nigeria number she still dey use. You no get Italy. Okay. Okay, okay, ma. Thank you so much, ma. Call her, make you call me back. Una put me online. Okay, okay. Cut am, bye bye. Bye, sir. Bye bye, yo. Wa me call sister. Kwa me kana na we chijo do e sister de. Oga mo gele mo ge na nu we do ati me sister. Saba pano. Ati oruoma. O ma no mo ko no ma ati e sister. Ima mo ko no na o disrespect me. O ma respect me say e gbai. Awa. Because ima me we one era we. Why did you message to you? You know they plan me. I thank God that you didn't plan me today. Good morning. Abeg, ma. Beg son. Come on. Unu evo call bai. Wa alaja e picture wa, e picture wa ave ya alaja ve Facebook. Any, hello? Osaguero, call me, Jimmy. Call wa ma. Osaitinwe. Call. Uwe. Iwe ime that one like una now, and the guy call you were ready we go alone. You dropping voice message, you know, yeah? Devil, devil, no waje. Maritally. The canoe je Italy. Eritrea, Okpe, Austria, Germany. Ne gani na kwa ba we wo no jia. O, ye. Ime that one la. Oma. Drop a voice message. No, ye, one no go on. O, agwa yi. Okay, we no. Ima we de ti we gari la ni ba no we bo no ke tie we. O, video call akana. E kenene na bo ne diga je. Anyway, cha ya were no ba ga no, no riri ma wu we. We ka were no ba ma na eba. So go ya gba wa ru eva. Mommy, wa gba love me, wa so ni ya ne. O da na do aru eva to confuse. O ma sisi we ni gba love no e baba na. Ko mera randi. It can be next month, eh. Oh, my problem, you know, next time. Next time, ni mo direct. Yes, ma'am. Hello, God bless you. Me mi bo bege na. Hello. Sa ti wo bi se mi. Life iwaje. Di me te, what ti me wo gbe na bara 80 na. Later, wo. Okay, okay. Don't tell me ya fi we, because Ya win na, we, na, ya pack we na. The person are in a banner, me so win, or wo dey na eba. Try your lucky before 12. Wo, imana pick we get it pack me, wo to. Okay, ya send you a voice message, it be WhatsApp. Okay. Okay, start you, mommy. Go, bye bye. Okay, okay. Anybody not hear me, no man reach me. When he dey busy, one. A picture na be mini. Wa ewe wa wo pia gbaro wa. E wiki do gba e sike we. Do ta mame. Won ege kwe mu we. Do ta mame ya vi wa ya yo de dani re. O ma na wi win na ge upa. Ri o wa se. Iwin na e no almost we. Wa ipa. Ona ge o Maria gbe o ma Maria. E we oi. Oi. Hello. Hello. Ọmọ no ri ya ukpo ana mi o sa ti wo bi je mi. Yes, ma. Good morning, madam.